hwnna. Erbyn hyn, i ni wedi gorffen seiniau cam 1 Melyn, Tric a Chlic. Ond y tro yma, dwi eisiau chi wneud y gwaith. Yn gyntaf, i ni mynd i fynd drwy'r lluniau, y symboliadau, y symudiadau. Felly, dewch i weld ydych chi yn adnabod bob un. Da iawn chi, dewch i weld oeddech chi'n iawn. Monkey, afal, pen, hop, teddy, elephant, clust, rocket, ymbarel. Da iawn chi, nawr am y seiniau. Chi sy'n gwneud y gyntaf. Ydych chi'n barod? Pa sain? A dyna ni. Gobeithio i chi weithio'n galed. Nawr, dewch i weld oeddech chi'n iawn. R, C, E, T, H, P, A, Da iawn chi, ardderchog. Nawr, mae'n amser syllu ar y sêr. Y tro yma, chi sydd yn mynd i ddweud bob sain gan ddilyn bys, Mrs Jones, ac yna yn darllen y gair. Barod? Oeddech chi'n gywir. A dyna ni, dewch i ni rhoi cynnig arni yn nawr gyda'n gilydd. Ydyn ni'n barod? Yma. Yma. Cam. Cam. Car. Car. Mat. Mat. Het. Het. Tap. Tap. Nawr, dyma ni y bysedd. Ydych chi'n barod? Chi sy'n gwneud y waith tro cynta.
Ac yna, fe ddaw Mrs Jones yn ôl I weld, ydych chi'n gywir? Beth ydy hwn? Neu ble ydy ni'n eistedd? Ydy ni'n eistedd yma. Bysedd. Cofiwch chi ddweud, ydewch chi'n ei roi cynnig arall arni? I ni'n eistedd yma. Yma. Cam. Car. Mat. Het. Tap. Gobeithio I chi ddweud y seiniau bob tro. Dewch I ni wneud e gyda'n gilydd. Ydyn ni'n barod I ni'n eistedd yma. Yma. A. Tap. T. A. P. Car. C. A. R. Het. E. T. Mat. A. T. Cam. C. A. A dyna ni. A dyna ddiwedd y sesiwn. Chi wedi gweithio'n galed. Da iawn chi. Ardderchog. Bendigedig. A dyna ni am y tro. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Tric a Chlic.